Баҕалаах сааһын тухары куттанартан, куотартан атыны билбэт. Кини туохтан барытыттан куттанар. Мин куттуурум туох да суох, куруук куттанарга, уолайарга сылдьар мин эрэ баарбын. Маннык сорго сылдьыам кэриэтэ өлбүтүм ордук буолсу. Инньэ диэт ууга түһэн, өлөөрү биир маарга ньохтоон киирбит, дулҕа үрдүгэр салгылыы олорбут баҕа киниттэн куттанан ууга чолк гынан хаалбыт. Көр эрэ, мин даҕаны биир куттуурдаах эбиппин, кэбис, өлүө суохпун. Ити курдук баҕа хоргуһа куобаҕы өлөртөн быһаабыт.